Coba. Allahu Akbar. Hai guys, assalamualaikum. Pagi ini aku ke outlet karena dapat laporan kaca di pintu mesin cuci pecah. Hello guys, jadi mesinnya pecah nih sama Mbak Dia ini. Jadi pegawaiku tuh masukin boneka ke dalam mesin cuci. Karena bonekanya gede, mesin cucinya nggak muat, tekanan udara dan airnya di dalam mesin cuci tinggi, jadi pecah. Oke, untuk mesin cucinya pending dulu, aku harus cari spare part penggantinya dulu. Masalah kedua yang aku temukan di outlet laundry yang ini, banner billboardnya udah usang karena kena matahari. Jadi kita harus ganti ya guys. Billboard ini biasanya kita ganti 6 bulan sekali biar outletnya selalu tampak baru. Ini dia hasilnya. Segitu aja cerita laundryku hari ini, sampai ketemu besok, bye.